יא ווי נו? גיימער. האלט מיר דא פרק כ', שמואל א' פרק כ'. איז ווי אונז האבן נעכטן געענדיגט, איז נעכטן האט מען זיך געזעגנט מיט שמואל הנביא, ס'איז די לעצטע מאל מען גייט אים זען, און עס איז זייער עס איז זייער symbolic אז שמואל'ס, שמואל גייט ארויס פון די picture און סיי דוד און סיי שאול זענען דארט, און עס איז מורא'דיג symbolic, right? ווייל בעצם שמואל גיבט איבער די מען, ער גיבט איבער די נבואה פון פון שאול צו דוד, זענען ביידע ביי אים צוזאמען, right? ביז יעצט האבן זיי קיינמאל נישט געווען צוזאמען, ער האט מושח געווען שאול, ער האט אוועקגענומען די מלוכה פון שאול, און באזונדער, ער האט מושח געווען דוד, ער האט קיינמאל נישט געזען זיי דעמאלטס, ער האט זיי ביידע נישט געזען, פון ווען ער האט אוועקגענומען די מלוכה פון שאול האט ער אים נישט געזען ביז יעצט, פון ווען ער האט געגעבן פאר דוד די מלוכה האט ער אים נישט געזען ביז יעצט, און יעצט קומט אלעס צוריק ביי אים אינדערהיים, און ער בעצם פירט אריבער די מלוכה, ער גיבט זיי ביידע השראה, השראה פון נבואה, אויף דוד שטייט נישט וויאזוי עס איז צוגעגאנגען, אבער ביי שאול זעט עס נישט אויס מורא'דיג positive, און בעצם מיט דעם איז לכאורה נאך א sense, אזוי ווי שאול האט באקומען די מלוכה דורך דעם וואס ער האט באקומען נבואה, אזוי ווי מען האט געזען אין פרק י', איז אזוי דא איז בעצם פארלירט ער עס, און די מלוכה גייט אריבער ביי שמואל אינדערהיים. למעשה דורך דעם וואס שאול איז געלעגן אויף די floor א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט ארעם און מתנבא געווען, האט דוד געהאט צייט אוועקצולויפן. נו, איז דוד, איז שאול איז דארט, איז דוד צוריק געלאפן צו די capital. ויברח דוד מניות ברמה, ויבוא ויאמר לפני יונתן, ויבוא לפני יונתן ויאמר, בעצם, יא, בין איך געקומען פאר יונתן, ויבוא ויאמר לפני יונתן, מה עשיתי מה עווני ומה חטאתי לפני אביך כי מבקש את נפשי? וואס האב איך געטון? וואס איז מיין, וואס האב איך געזינדיגט? וואס וויל ער פון מיך? וואס וויל ער פון מיך למען השם? ויאמר לו, חלילה, לא תמות. הנה, לא תעשה, לא יעשה אבי דבר גדול או דבר קטן ולא יגלה את אזני, ומדוע יסתיר אבי ממני את הדבר הזה? אין זאת. דו וואס זאגט וואס זאגט וואס זאגט יונתן? חלילה! עס קען נישט זיין! לא תמות דו גייסט נישט שטארבן! פארוואס? ווייל לא יעשה אבי דבר גדול או דבר קטן ולא יגלה את אזני. מיין טאטע טוט נישט גארנישט קיין גרויס זאך קיין קליינע זאך אן מיך זאגן. right? יונתן סוף כל סוף איז דער איז דער crown prince, און יונתן איז דער וואס פירט די מוסדות, און ממילא מיין טאטע גייט נישט טון עפעס אן מיך זאגן, און ממילא ער איז דיך געגאנגען הרג'נען, ער וויל דיך נישט הרג'נען. אין זאת, קען נישט זיין. יעצט, פארוואס זאגט עס יונתן? ווייל זיין טאטע האט אים געשוואוירן. זיין טאטע האט געשוואוירן אז ער גייט עס נישט טון, און ממילא יונתן פון זיין פערספעקטיוו, ס'איז געווען א episode פון א רוח רעה האט ער געווארפן, בסדר, נו, דאס געשעט נאר ווען ס'איז דא א רוח רעה, בעצם ער גייט דיך נישט הרג'ענען, ער גייט דיך גארנישט טון. אין זאת, ס'קען נישט זיין, האט מען געזאגט. איז זאגט אים דוד, זאגט אים דוד, וישבע ה' דוד, ויאמר ידוע תדע, ידוע ידע אביך, זאגט ער דאס אז ער האט דיך נישט געזאגט, איז ווייל דיין טאטע האט אויסגע figure ט אז דו ביסט דער, דו ביסט דער מוהל, דיין טאטע האט אויסגע figure ט אז דו האסט מיך ליב, איז וועגן דעם זאגט ער אזוי, ידוע ידע אביך כי מצאתי חן בעיניך, ווייל דו האסט מיך ליב. ויאמר, און ער זאגט, אל ידע זאת יונתן, פן יעצב, יונתן זאל נישט דאס וויסן, ווייל יונתן וועט ווערן upset. ואולם חי השם וחי נפשך, איך שווער אין די נאמען פון די אייבערשטער, און איך זאג דיר צו, חי נפשך, און איך שווער בעצם אין דיין לעבן, over your dead body, כי כפסע ביני ובין המוות, אז איך בין א פיס טריט אוועק פון טויט, איך בין געווען ממש א שפאן אוועק פון טויט. און ממילא, ער מיינט מסתם פארשידענע, ער מיינט די מאל מיט די חנית אין די קיר, ער מיינט אפשר אין נאות ברמה ווען ער האט זיך קוים געכאפט ביי די נשמה, אדער מיינט ער ווען ער איז געווען אין בעט מיט די chick מיט די ווייב, די אלע cases איז ער געווען ממש איין איין טריט ארויס וואלט מען אים געכאפט וואלט ער אים געהארגעט. ויאמר יונתן אל דוד, okay ביסט גערעכט, מה תאמר נפשך ואעשה לך, וואס ווילסטו, I'm with you, you know what, let's not argue about these things, איך בין מקבל, ביסט גערעכט, I believe you, וואס ווילסטו? וואס זאגסטו מען זאל טון? ויאמר דוד אל יונתן, איך האב א פלאן, וואס איז די פלאן? די ערשטע זאך איז מען דארף אויס figure ן בעצם אויב איך בין גערעכט אדער דו ביסט גערעכט. מיני איך טענה, דיין טאטע וויל מיך הרג'נען היינט. איך בין א בן מוות. דו טענה'סט איטס נאט סאו בעד, ס'איז נאר א רוח רעה, ס'איז episodic, ס'איז נישט געפערליך. איז לאמיר זען, לאמיר טאקע וויסן, וויאזוי גייט מען אויסגעפינען? איך האב א געוואלדיגע עצה. אז וואס? הנה חודש מחר, מארגן, לויט די חשבון פון די לבנה, און די חברה האבן דאך געוואוסט פונקטליך וויאזוי ס'גייט פאר, זיכער דוד און יונתן האבן געוואוסט, מיר זענען געווען געווען גרויסע חכמים, איז האט ער געוואוסט אז מארגן גייט זיין ראש חודש. האט ער געמאכט אזא חשבון, נישט נאר דעם, ער האט געוואוסט נישט נאר מארגן גייט זיין ראש חודש, ער האט געוואוסט based אויף די מולד, האט ער געוואוסט אז פשטות גייען עדים נישט אנקומען באצייטנס, עס גייט זיין צוויי טעג ראש חודש. יא וועגן דעם, נישט דא בעצם אזא זאך צוויי טעג ראש חודש. ווען ס'איז דא צוויי טעג ראש חודש מיינט אז די ערשטע טאג איז איז נישט געווען ראש חודש, די צווייטע טאג איז ראש חודש. נאר אין יענע צייטן האט מען געדארפט האלטן צוויי טעג ראש חודש וועגן אפשר די עדים וועלן קומען ביינאכט, ביז ביז איז ממילא, ניין, ממילא גייט, איז קען זיין די עדים וועלן קומען ביז די צייט, ממילא האט מען נוהג געווען ראש חודש, מען האט נישט געברענגט די קרבן מוסף פון ראש חודש ווייל מען האט געווארט ביז די עדים קומען, אבער מען האט נוהג געווען, מען האט געזאגט פאר די עדים היינט איז ראש חודש, און אויב די עדים זענען נישט אנגעקומען ביז ביינאכט האט מען געזאגט okay מארגן איז ראש חודש. נישט קיין האלט דעמאלטס אין יענע צייטן ראש חודש אבער. פשט איז טאמער זיי קומען ממש פארנאכטס האסטו פארלוירן א גאנצע טאג ראש חודש. יא, איז למעשה איז איז געווען א גזירה פון רבי יוחנן בן זכאי, בקיצור נישט יעצט מאריך זיין, אבער דוד האט לכאורה פארשטאנען אז עס גייט נישט זיין קיין צייט אז עדים זאלן קומען און זיין ראש חודש, וועגן דעם דוד האט predicted ס'גייט זיין צוויי טעג ראש חודש. איז איז זאגט זאגט דוד אזוי, יעצט ראש חודש אין יענע צייטן איז משמע אז ס'איז געווען ממש א יום טוב. ס'דא אפאר משמעות אין די נביא אזוי, אז למשל ביי אלישע, ביי די אשה השונמית, וואס זאגט אז זי וויל גיין צו די נביא, פרעגט איר מאן, פארוואס גייסטו, לא חודש היום ולא שבת היום, ס'איז נישט ראש חודש נישט שבת, איז ווי פארוואס גייסטו היינט צו די נביא, ס'איז משמע אז ראש חודש פלעגט מען גיין צו די נביא. ראש חודש פלעגט מאכן א סעודה. איז ממילא זאגט ער אזוי, הנה חודש מחר. מארגן איז ראש חודש. ואנכי מה מנהג יושב אשב עם המלך לאכול, נארמאל די סעודת ראש חודש וואס די קעניג מאכט, ער איז די איידעם פון די קעניג, איז א שר האלף, איז ער זיצט אייביג צוזאמען מיט די קעניג ביי די סעודת ראש חודש. איז יעצט נישט סתם א סעודה, ס'איז א קרבן, right? so מ'ברענגט א קרבן, און און מ'האט שוין אלע געזען ווי ס'גייט צו, ס'איז דא די קרואים, די מענטשן וואס מ'רופט, זיי זיצן ביי די קרבן, און אזוי ווי מ'האט שוין געזען סיי ביי ווען שמואל איז געגאנגען מושח זיין שאול, ווען מושח געווען דוד, ס'איז דא די צורה ווי ס'גייט צו. איז זאגט ער אזוי, ושלחתני, דו שיק מיך, בעצם גיב מיך רשות נישט דארט צו זיין. איז דוד איז subservient צו יונתן, יונתן איז די crown prince, דוד איז א איידעם טאקע, אבער ער איז נישט, יא אין אמאליגע צייטן די פרינץ איז די פרינץ, יא, איז איז דוד איז בעצם subservient צו יונתן, זאגט ער דו גיב מיך רשות נישט דארט צו זיין. okay, ער נעמט רשות. ונסתרתי בשדה עד הערב השלישית. איך האב זיך באהאלטן ביז די דריטע נאכט ראש חודש. דאס מיינט, היינט איז די ערשטע טאג, היינט איז ערב ראש חודש, מארגן איז די צווייטע נאכט, דאס איז די ערשטע טאג ראש חודש, און די ערב השלישית איז די צווייטע נאכט ראש חודש, כאילו ביינאכט שוין. יא, meaning so עס גייט זיין א סעודה מארגן, די נעקסטע טאג, און יענע נאכט וועל איך זיך באהאלטן. יא, וואס זאגט ער? הנה, I'm sorry, ווי איז עס? ווי בין איך דא? ושלחתני ונסתרתי בשדה עד הערב השלישית. איז אזוי, אם פקוד יפקדני אביך, אויב דיין טאטע גייט מיך געדענקן אז איך בין נישט דארט, ואמרת, און דו וועסט זאגן אזוי, איז איז וואס וועסטו זאגן? איז דו זאגן נשאל, נשאל ממני דוד לרוץ בית לחם, ער האט געוואלט לויפן קיין בית לחם, בית לחם איז גבעה נישט ווייט, און ער האט געוואלט אהיים לויפן, דריי פיר שעה צו גיין צופיס, נישט קיין ווייטע וועג, איז לבית לחם עירו, ווייל ער האט געזאגט כי זבח הימים שם לכל המשפחה, זיין משפחה האט דארט א זבח הימים, זיי מאכן יעדע פיפטע ראש חודש קומט זיך צוזאם די גאנצע משפחה, און ממילא ער האט מיך געבעטן רשות צו ער קען גיין אהיים, און איך האב אים געגעבן רשות. איז ממילא basically אויב שאול גייט פרעגן אויב איז דוד נישט דא, וועסטו זאגן אה איך האב אים געגעבן רשות צו גיין, מען קען דאך נישט גיין אן רשות, יא ביסט איינער פון די invite די RSVP situation ביי די זאך, יא דו קענסט סתם נישט גיין, בפרט אין אזא סיסטעם דארפסטו בעטן רשות פון די מלך אויב דו ווילסט גיין, איז וואס איז ער נישט דא? איך האב אים געגעבן רשות, האט ער מיך געבעטן רשות איך האב אים געלאזט גיין. און זעט וואס איז זיין מען גייט judge ן based אויף זיין reaction. אויב וועט ער זאגן אה זייער גוט, no problem, געגאנגען משפחה זייער פיין, איז דעמאלטס איז אלעס בסדר. איז אויב אם כה יאמר טוב, שלום לעבדיך, אויב וועט ער זאגן טוב, איז דעמאלטס איז שלום לעבדיך. דעמאלטס איז איז א גוטע סימן איז פאר מיך, פאר עבדיך, דוד זאגט אויף זיך, פאר יונתן, אז דעמאלטס איז גוט. ואם חרה יחרה לו, אויב וועט ער זיין upset, דע כי כלתה רעה מאמו, זאלסטו וויסן אז ס'איז done. די כלתה הרעה מעמו, ער איז, he is through with me. יא? כלתה הרעה מיינט די רע האט זיך געענדיגט, ס'איז אזוי ווי שטייט ביי ושתי, כי כלתה ער וויל אים יא הרג'נען. אויב איז ער okay מיט דעם אז ער איז געגאנגען, ס'מיינט okay פארגינט אים, זאל זיין happy מיט משפחה no problem. אויב איז ער upset אז ער איז נישט דא, איז ווייל ער וויל ער זאל דא זיין, ער וויל אים הרג'נען. איז מילא אויב איז ער upset, וואס ביסטו upset? וואס גייט דיך אן ער איז נישט דא? יא? די איינציגסטע סיבה צו זיין upset ווייל. וואס איז די ווארט כל? כלתה מיינט געענדיגט? כלתה מיינט געענדיגט, יא. ס'מיינט ער איז done. די רעה איז ביי אים א final decision. איז דעמאלטס ועשית חסד על עבדך, וועסטו טון א חסד מיט מיך, כי בברית השם הבאת את עבדך עמך, דו האסט מיך, דו האסט מיך גענומען אונטער דיך, אז אונז האבן דיך געמאכט א ברית, ממילא איז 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 וועסטו מיך טון א חסד, וועסט מיך לאזן וויסן. ואם יש בי עוון, אויב דו האלטסט איך האב עפעס געטון wrong, און וועגן דעם גייסטו מיך נישט לאזן וויסן, איז הרג'ע מיך יעצט. איז פעלט נישט אויס די גאנצע זאך, איז המיתני אתה, ועד אביך למה זה תביאני, וואס דארפסטו מיך ברענגען צו דיין טאטע צו מיך הרג'נען? basically, if, אויב דו גייסט מיך נישט דא ראטעווען גיי איך שטארבן, ווייל ער גייט מיך, איך גיי מוזן גיין, און ער גייט מיך הרג'נען, עס וועט נישט טויגן. ויאמר יונתן, נעם פון דארט, אונז האבן פרק כ', ויאמר יונתן חלילה לך, וואס הייסט וואס רעדסטו אזעלכע זאכן, אז איך וועל דאס נישט טון, כי אם ידוע אדע כי כלתה הרעה מעם אבי, אויב איך וועל וויסן אז מיין טאטע איז upset, איז לבוא אליך ולא אותי אגיד לך, איך גיי דיר נישט זאגן? קען דען זיין אזא זאך אז איך גיי נישט זאגן אז איך גיי דיר נישט זאגן? ויאמר דוד ליונתן, מי יגיד לי, או מה אני אענך אביך קשה, אויב אויב דער טאטע זאגט עפעס שלעכט ווער גייט מיך זאגן? מיניג אויב זאגט ער גוט, קענסט שיקן anyone, גיי דארט, דוד באהאלט זיך דארט, זאג אים אז ס'איז גוט. אבער אויב ס'איז שלעכט, איז קענסטו נישט שיקן קיין שליח, ווייל דו ווילסט דאך נישט קיינער זאל וויסן, וואס איז די, איז מ'האט שוין אויפגע set ווי אזוי מ'גייט establish ן אויב שאול האט נאך פלאץ פאר דוד, אויב ס'איז נאר געווען episodic, ס'איז נאר געווען א דאס, אדער כלתה הרעה מעם המלך. right? so אונז האבן שוין א וועג ווי אזוי מ'גייט דאס establish ן, איז דא test number one. די number two איז okay, יעצט לאמיר זאגן עס איז שלעכט, אויב ס'איז גוט איז בסדר, ס'איז שיקן א שליח מיך זאגן קום ארויס פון hiding place קענסט קענסט צוריק קומען, אבער אויב אויב ס'איז נישט דא, אויב ס'איז דערנאך, וויאזוי גייסטו וויאזוי גיי איך וויסן דערפון? זאגט ער אזוי, ויאמר איז ויאמר יונתן אל דוד, לכו ונצא השדה. דא קען מען נישט רעדן, לאמיר גיין אין פעלד. ויצאו שניהם השדה זענען געגאנגען אין דער פעלד. דער פעלד בעצם מען האט שוין געזען אז דוד און שאול, יונתן און שאול זענען שוין געגאנגען אין פעלד לעצטע מאל, זענען געגאנגען רעדן דארט, יונתן האט אים אריינגעגעבן דארט. קען זיין די זעלבע פעלד זענען זיי געגאנגען דארט. ויאמר יונתן אל דוד, השם אלהי ישראל, ס'איז א שבועה, בשם השם, כי אחקור את אבי כעת מחר השלישית, והנה טוב אל דוד. איז איך גיי חוקר זיין מיין טאטע ביז די דריטע טאג וועט מען וויסן וואס זיין וואס זיין וואס זיין position איז, והנה טוב אל דוד אויב ס'וועט זיין hopefully וועט זיין גוט פאר דוד, איז ולא אז אשלח אליך וגליתי אזנך אוודאי גיי איך דיך שיקן א שליח וגליתי אזנך און איך וועל דיך לאזן וויסן, אשלח אליך יא, זיי מדייק, ער זאגט אויב ס'איז גוט אויב טוב אל דוד ולא אז צו דען נישט, אוודאי גיי איך דיך דעמאלט שיקן א שליח דיך צו זאגן אז ס'איז גוט. כה יעשה השם ליונתן וכה יוסיף, ס'איז א לשון שבועה, אזוי און אזוי זאל דער אייבערשטער טון, וואס? איך וויל נישט ארויסזאגן אפילו, ער וויל נישט ארויסזאגן אפילו, אבער אזוי און אזוי גייט דער אייבערשטער טון צו יונתן, כי ייטב אל אבי את הרעה עליך, אויב ס'איז גוט מצד מיין טאטע דיך צו טון שלעכטס, meaning אויב ס'איז ריכטיג צו אים, אויב ער פלאנט דיך צו טון שלעכטס, וגליתי את אזנך, און אוודאי און אוודאי גיי איך דיך אליין זאגן, נישט א שליח, נישט ואשלח אליך, איך גיי דיך שיקן א שליח, ושלחתיך והלכת לשלום, איך וועל דיך לאזן גיין, און דו וועסט גיין בשלום, ויהי אדוני עמך כאשר היה עם אבי, און די אייבערשטער וועט זיין מיט דיך, זוי ווי ער איז געווען מיט מיין טאטע. און בעצם יונתן דא איז אינגאנצן צעפארן. איך מיין, פשוט פון ליינען די דרשה וואס ער געבט אים דא, איז יונתן איז נישט יונתן קאכט ווייל ווייל ער דארף בעצם ער גייט ער נעמט דא יעצט סוף כל סוף א זייט צווישן דוד און שאול און וועגן דעם די ווערטער איז מורא'דיג שווער צו טייטשן ווייל ס'איז incoherent אביסל ער זאגט די ווארט לא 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 איבער צען מאל יא און נישט און אסאך מאל די נישט מיינט עכט יא כמעט יעדע מאל לא מיינט עכט יא מיינט צו דען נישט אבער ער איז אינגאנצן אזוי איבערגענומען מיט התרגשות אז דאס זעהן די ערשטע זאך איז אז ערשט אוודאי גיי איך טוהן אחקור את אבי כעת והנה טוב אל דוד ולא אז אשלח אליך אוודאי וועל איך דיך זאגן פיין כה יעשה ליונתן ער שעלט זיך בעצם אליינס אז אוודאי דו ווייסט וואס געשען וואס זאל נאר נישט געשען צו מיך אויב איך גיי דיך נישט לאזן וויסן אויב מיין טאטע וויל דיך טוהן שלעכטס און דו זאלסט גיין והיה השם עמך כאשר היה עם אבי דא בעצם זאגט ער פאר דוד וואס מיינט והיה השם עמך כאשר היה עם אבי אז דו גייסט זיין קעניג און דאס איז מורא'דיג כאפסט אז יונתן זאגט און. יעצט אויב יונתן איז שוין אריין אין די דאס אז דוד איז קעניג, איז יעצט אין זיין mind איז דוד שוין קעניג. איז ער גייט דא אנהייבן זיך בעטן ביי דוד זאל רחמנות אויף אים האבן אויף אים, ווען ער גייט זיין קעניג אז ער זאל אים protect ן. ווייל נארמאל אויב ס'איז דא א uprising איז די משפחה מיט די קעניג מיט די קינדער מיט די גאנצע זעכער די crown prince. יא ס'איז דא א ווי הייסט עס א. ס'איז דא א purge נארמאל יא? נארמאל איינער ס'איז דא איינער איז דא א position ס'איז דא א ווידעא פון סאדאם חוסעין אין 1979 מיין איך אין איראק ווען ער האט איבערגענומען די government ס'איז דא א ווידעא קענסט עס קוקן אויף YouTube איז ס'איז דא ער האט אריינגערופן די גאנצע government און האט געהאט א list ער האט פונקטליך געוואוסט ווער ס'איז געטריי פון ווער נישט קענסט עס זעהן ער זיצט מיט א סיגאר ערשט ברענגט מען ארויס די אלטע פרעזידענט און ער דארף זיך מתוודה זיין פאר אלע זיינע עבירות וואס ער האט געטון, און מען שיקט אים ארויס א shooting squad, דאס איז live stage יא? און נאכדעם געט ער א list פון נעמען, און police קומען אריין נעמען מענטש ביי מענטש פון די גאנצע זיין פירער, און מען נעמט ארויס מענטשן, okay נעם אים ארויס, נעם אים ארויס, און ער נעמט ארויס מענטשן מען שיסט זיי. מענטשן בעטן זיך, זיי זענען אלע politicians, יא? קיצור, מורא'דיג. פשוט צו זען וואס מיינט א purge, ס'איז א מבהיל'דיגע זאך. בקיצור, על כל פנים, איז יונתן זאגט אז נארמאל, דאס איז די שטייגער. ווען דו האסט, דו נעמסט איבער א מלוכה, איז any loyalist צו די אלטע government, זאגט יונתן דא איז שוין אריין אין די זאך אז דוד גייט זיין קעניג. ער זאגט אים, והיה השם עמך כאשר היה, ער גיבט אוועק זיין אייגענע. וויאזוי האט ער טאקע געוואוסט די מעשה? קיינער האט געוואוסט פון די משיחה. עס האט נישט מיט די משיחה, עס האט נישט מיט וויסן, ער האט עס געפילט. ער איז נישט געווען קיין plain ע מענטש. ער האט עס געפילט, און בעצם לכאורה האט עס יעדער געפילט, יעדער האט געזען דא דוד איז עפעס עפעס אנדערש, כ'ווייס נישט צו די עולם האט געקענט formulate ן וואס זיי האבן געטראכט, יונתן פשוט איז געווען אזוי אין די ענין, און יונתן איז געווען א גרויסער מענטש, איז יונתן האט עס געפילט, יונתן האט געוואוסט עס גייט געשען, איז יונתן זאגט אים, יונתן זאגט אים ווייטער דארט, זאגט ער אים אזוי, so יעצט האט ער געזאגט ויהי השם עמך כאשר היה עם אבי, ולא אם עודני חי, איך גיי דיך אפילו נישט בעטן אז אויב איך לעב נאך דעמאלטס אז זאלסט מיך העלפן, וועגן אוודאי איך האב נישט קיין ספק אין דיך אז דו גייסט מיך נישט ארויסהעלפן, ולא תעשה עמדי חסד, השם לא ימות, אוודאי עסטו מיך טון מיט מיר חסד און דו עסט מיך נישט הרג'נען, דו כאפסט די ולא איז דא? ס'איז זייער funny, יא? ולא און יעדע מאל שטייט ולא מיינט עס יא. שמואל האט זיך גערעגט אויף שאול ווען מ'האט זיך געזאגט די זעלבע זאך. יא, ס'שטייט אסאך מאל לא. אז די ווערטער זענען נישט קלאר. על כל פנים איז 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 אוודאי אויב איך גיי נאך לעבן גיי דארף איך דיך אפילו נישט פרעגן אז דו גייסט מיך אפילו נישט הרג'נען. נאר וואס? נאר ולא ולא תכרית את חסדך מעם ביתי עד עולם ווייטער ולא בהכרית השם את אויבי דוד איש מעל פני האדמה. אז ווען די ווען די אייבערשטער האט מאך עט אויסהארגענען אלע דוד שונאים, basically ווען דוד גייט ווערן קעניג, ער רעדט צו אים אין third person בדרך כבוד, אז ווען די אייבערשטער גייט הרג'נען אלע דוד שונאים, איז דעמאלטס אויף מיין משפחה זאלסטו האבן רחמנות. ויכרוז יונתן עם בית דוד, אין בית דוד, כאפסט די לשון אין בית דוד? נישטא קיין בית דוד, בית דוד, בית דוד זאגט מען אויף א בית המלכות, ווי איז א בית? דא בית שאול איז דא, דאס איז די בית, נישטא קיין בית דוד, דוד איז א shepherd boy, איז יעצט א משמש פאר די קעניג, נישטא קיין בית דוד, אבער יונתן איז אריין אין דאס, און יעצט מאכט ער שוין א ברית מיט בית דוד, יא? ער מאכט ויכרוז יונתן עם בית דוד וביקש השם מיד אויבי דוד, און און די ביקש השם מיד אויבי דוד basically מיינט אבער ער האט געזאגט אויך די אנדערע זייט, אויבי דוד קען מען זאגן אז ס'מיינט עכט ער מיינט צו זאגן אויף דוד, אז דוד אבער דו דארפסט you have to commit to this, meaning אויב דוד וועט נישט keep ן די שבועה איז די אייבערשטער וועט ביקש השם, די אייבערשטער וועט נאכגיין. ויוסף יונתן להשביע את דוד באהבתו אותו כי אהבת נפשו אהבו, און יונתן האט involved, ער האט אים געשוואוירן, און ער האט געבעטן דוד זאל אים שווערן, און ער האט אים געפרואווט ווייל ער האט אים אזוי ליב געהאט. יעצט בעצם, דוד רעדט נישט די גאנצע צייט, דוד איז completely silent, פארוואס? פשטות, לכאורה, דוד וויל נישט acknowledge ן די גאנצע זאך. ס'איז זייער נישט א comfortable situation דא, אז יונתן גיבט אים אוועק זיין בענקל, יונתן גיבט אים אוועק זיין future, יונתן גיבט אים אוועק זיין מלוכה, דוד וויל עס נישט acknowledge ן בכלל. האט נישט קיין סיבה צו. so ער איז יעצט כפסע בינו לבין המוות. איז לכאורה זאגט ער פאר יונתן come on come on come on don't go there, וואס גייסטו דארט? meaning זיי ביידע ווייסן אז זיי ביידע טראכטן עס, אבער why do you have to go there? ס'איז דאך ווייל דוד'ס מלוכה איז אויף יונתן'ס expense, right? so דוד וויל נישט, לאז אפ. אונז זעמיר גוטע חברים, אסאך מער ווי גוטע חברים. לאז, רעד נישט דערפון. איז. מען האט נאכנישט געמאכט קיין פלאן אבער. so ערשט קומט דא א שבועה dedication, א קשר, א שבועה, א ברית צווישן יונתן און דוד, אז דוד זאל אים באשווערן אז ווען ער גייט זיין קעניג, ווען די אייבערשטער וועט זיין מיט אים אזוי ווי געווען מיט שאול די איינער זיין קעניג, זאל ער אים זאל ער אים protect ן, ער זאל אים נישט הרג'נען, זאל נישט הרג'נען זיינע קינדער, און ער זאל און ער זאל אים באשיצן. און בעצם אין די וועג וויאזוי יונתן פארוואס וויאזוי earn ט עס יונתן? ווייל יונתן גייט יעצט ראטעווען זיין לעבן. so טו מיך צוריק די טובה וואס איך גיי דיך יעצט טון. ווייל איך גיי יעצט לייגן מיין לעבן אין די line, מען גייט טאקע זען אז מען לייגט ממש זיין לעבן אין די line, פאר דיין פאר דיין טובה. איז וואס איז די עצה? ויאמר ליונתן מחר חודש. ס'איז א תורה וואס מען זאגט יעדע מאל שבת איז ערב ראש חודש, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ויאמר ליונתן מחר חודש. so מארגן איז ראש חודש. ונפקדת, אזוי ווי דיין עצה. דו וועסט נישט דארט זיין, כי פקד מושבך, און דיין דיין בענקל וועט בלייבן ליידיג. ושלשת, תרד מאוד, און די דריטע טאג זאלסט דיך זייער גוט, זאלסט אראפגיין טיף טיף דארט ערגעץ אונטער א שטיין, ובאת אל המקום אשר נסתרת שם ביום המעשה, זאלסט דיך גיין באהאלטן דארט זאלסט גיין, באהאלט דיך דארט אין די פלאץ ווי דו האסט דיך באהאלטן ביום המעשה, דאס מיינט יעצט, למשל דא איז מען דארט געווען, וישבת אצל אבן האזל, יום המעשה מיינט היינט, היינט איז ערב ראש חודש, היינט מעג מען ארבעטן, אויף ראש חודש טאר מען נישט ארבעטן, זעט זיך אויס אין יענע צייטן איז געווען א מנהג נישט צו ארבעטן אויף ראש חודש, איז היינט א וואכענדיגע טאג הייסט יום המעשה, זאגט ער גיי באהאלט דיך דארט ביי די אבן האזל, א אבן האזל מיינט א שטיין פאר די מענטשן וואס גייען, יא אזל מיינט גיין, איז למשל אין די Roman Empire איז געווען יעדע מייל, יעדע Roman מייל, דאס איז חזל'ס מיל, יעדע Roman מייל, ס'איז נישט די זעלבע מייל ווי אונז, אבער ס'איז חזל'ס מיל, איז איז געווען א marker וואס האט געזאגט אז דאס איז א מייל, ווי איז דער marker געהייסן? א milestone. okay? ס'איז געווען א stone, א special מין שטיין, וואס אויף דעם איז געשטאנען מייל, און ס'איז געהייסן א milestone. so, יעדע, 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 איז א אבן האזל איז א milestone, ס'איז א שטיין פאר די וואס גייען, זאלן וויסן ווי ווייט זענען געקומען און ווי ווייט זענען געגאנגען. על כל פנים, איז דו האסט דיך באהאלטן לעבן די אבן האזל, איין געוויסע אבן האזל ווי זיין ביידע געוויסט פון וואס מען רעדט, און איז די עצה וועט זיין אזוי, ואני שלושת החיצים צידה אורה, איך גיי גיין target shooting מיט מיין בחור'ל, לשלח לי למטרה, איך גיי גיין, איך גיי נעמען דריי חיצים, וואס איך גיי שיסן צו א target, יונתן איז געווען א master archer, א חלק פון דוד המלך'ס הספד אויף יונתן איז אז יונתן קשת איז מורא'דיג, ער איז געווען א master master archer, איז ער גייט גיין target shooting, איז ער גייט נעמען מיט זיך, איז ער גייט נעמען דריי חיצים, און ער גייט גיין אין די פעלד, איז דארט אין די פעלד, אויף דרום זייט פון די פעלד, אין די south פון די פעלד איז דא די אבן האזל, און דארט גייט זיך דוד באהאלטן, ער גייט שיסן north, יא ער גייט שיסן north. אזוי איז וואס דער בחור וואס גייט גיין זוכן זיינע חיצים זאל נישט אריין bump ן אין דוד. so ער גייט זאגט אזוי, איך וועל גיין מיט מיין בחור, יא וועגן ער גייט נישט כאפן זיינע אייגענע חיצים, ער איז א בן מלך יא, ער גייט נישט גיין collect ן זיינע חיצים, so ער האט איינער, ער שיסט, און יענער הייבט אים אויף די חיצים. so איז איז די סימן וועט זיין אזוי. ואני שלשה חיצים צידה אורה לי לשלח לי למטרה. והנה אשלח אשלח את הנער לך ומצא את החיצים, גיי טרעף די חיצים. אם אמור אומר לנער, אויב איך וועל זאגן, אויב איך וועל זאגן פאר די נער הנה החיצים ממך והנה. basically וואס ער גייט טון איז אזוי, דער נער גייט שטיין 200 פיס אוועק פון אים. יא? יעצט יונתן זאגט אזוי, אויב גייט ער שיסן די חיצים 150 פיס, in between מיך און די נער, און ער וועט זאגן okay, די, קום צוריק, די חיצים זענען פון דא, פון דיך, און in between us, basically קום צוריק, איז דעמאלטס קענסטו ארויסקומען פון די hiding place און דו קענסט גיין אליין נעמען די חיצים און דו קענסט מיך צוריק ברענגען, דא איז דוד קענסטו ארויסקומען everything איז safe, ווייל ס'מיינט basically גיי פון דארט ווי דו ביסט, קום צוריק. אבער אויב איך וועל שיסען ווייטער און איך וועל זאגן פאר די בחור לויף נאך ווייטער, די חיצים זענען ווייט געפלויגן, איז דעמאלטס מיין איך צו זאגן מאך פלייטע. און אזוי די נער וועט גארנישט וויסן, און דו וועסט פארשטיין. ויאמר ליונתן מחר חודש ונפקדת כי פקד מושבך ושלשת תרד מאוד ובאת אל המקום אשר נסתרת שם ביום המעשה וישבת אצל אבן האזל ואני שלשת חיצים אורה לי לשלח למטרה והנה אשלח חיצים אל הנער אשלח אשלח את הנער איך וועל שיקן די בחור'ל לך ומצא חיצים אם אמור אומר לנער הנה החיצים ממך והנה פון דיך אהה קחני ובוא דעמאלטס קענסטו ארויסקומען דו קענסט אליין נעמען ובוא קום כי שלום לך ואלץ איז בסדר ואין דבר חי השם און אלץ איז בסדר איך שווער. ואם כה אומר לילד, און אויב איך זאגן פאר די קינד, הנה החיצים ממך והלאה, די חיצים זענען פון דיך און ווייטער, נו, לך כי שלחך ה', גיי, ווייל דער אייבערשטער האט דיך געשיקט. והדבר אשר דיברנו אני ואתה, הנה ה' ביני וביניך עד עולם. איז between די two of us, קיינער גייט נישט וויסן, ס'איז, איך שווער, דאס איז between two of us און קיינער, קיינער אנדערש גייט נישט וויסן. וואס איז מיט מנין? אונז האבן שוין מנין? אונז האבן זיבן. ס'גייט זיין מנין? דארט האבן מיר נאך איינער. פיין איז די צבי. צבי איז די? שמחה, who's there? שמחה איז חברותא אפשר אויב ער וויל דאווענען. איין רגע לאמיר גיין. זאל מיר גיין ווייטער נאך אביסל? דו ווילסט פרעגן אויף די group אויב איינער קומט דאווענען? okay, אונז דארף מען מער פון דעם. okay, לאמיר גיין ווייטער. איז, נו, ויסוסו דוד בשדה, ויהי החודש, ס'איז געווען דער חודש, ס'איז געווען ראש חודש. וישב המלך על הלחם לאכול, און דער קעניג האט זיך געזעצט צו די סעודה. וישב המלך על מושבו כפעם בפעם על מושב הקיר, דער קעניג איז געזעצן מיט די רוקן צום וואנט. יעצט, רבי יונתן אייבשיץ זאגט אז די סיבה וואס דוד איז שאול איז געזעצן מיט די רוקן צום וואנט, איז ער האט אייביג ער האט געוואוסט אז ער גייט געהארגעט ווערן. ער גייט טאקע געהארגעט ווערן איין טאג, און ממילא האט ער אייביג מורא געהאט to watch his back, איז ער אייביג געזעצן מיט די רוקן צום וואנט, אזוי קען ער אייביג זען וואס אין front פון אים. ס'גיבט צו צו די picture פון. ניין, אבער ער וויל אייביג. ס'גיבט צו אבער צו די picture פון די אייביג זיין אויף די lookout האלטנדיג א חנית. יא. וישב המלך מושבו כפעם בפעם על מושב הקיר ויקום יונתן, יעצט, עס האט זיך געטוישט אלע seats, ווייל נארמאל וואס איז געשען איז די קעניג איז געזעצן, אויף זיין רעכטע זייט איז געזעצן דוד, אויף זיין לינקע זייט איז געזעצן אבנר. אדער זיין לינקע זייט איז געזעצן יונתן. יא, יא, יונתן איז געזעצן אויף די לינקע זייט, דוד איז געזעצן אויף זיין רעכטע זייט. איז יעצט אבער דוד איז נישט דארט געווען. ס'האט זיך געטוען א גאנצע מיט, די seats איז מורא'דיג ערנסטע נושא, right? so יעצט וואס איז געשען איז, ויקום יונתן פון די לינקע זייט וישב, וישב אבנר בצד שאול, ויפקד מקום דוד. דוד'ס seat איז געבליבן, דוד'ס seat, למעשה דוד איז נישט דארט געווען. יא? איז איז געבליבן א ליידיגע seat בעצם. ס'איז געבליבן א ליידיגע seat. יא, דוד איז נישט דארט געווען. זיי האבן ארומגערוקט די seats, אבער ס'איז געבליבן א ליידיגע seat. ולא דיבר שאול מאומה ביום ההוא, שאול האט נישט פארגעהאלטן ווי דוד איז, כי אמר, האט געזאגט מקרה הוא בלתי טהור הוא, כי לא טהור. ס'איז א מקרה, עפעס האט זיך געמאכט דא מיט דוד פארוואס ער איז נישט דא, אפשר איז ער נישט טהור, ס'איז א קרבן און ממילא, ממילא איז אויב ער איז נישט טהור קען ער נישט קומען עסן די קרבן, איז איז פיין, מען האט שוין געהערט אזאנס כי לא טהור, ער האט זיך נישט גערייניגט פאר די קרבן ממילא איז נישט קיין פראבלעם אז ער האט נישט קיין טענות אז ער איז נישט דא, ס'מאכט זיך. ויהי ממחרת החודש השני, ס'איז געווען די צווייטע טאג, ויפקד מקום דוד ווייטער. ויאמר שאול אל יונתן בנו מדוע לא בא בן ישי גם אתמול גם היום אל הלחם? וואס נישט היינט נישט נעכטן איז ער דא געווען ביי די לחם? ויען יונתן אל שאול, אה, נישט קיין פראבלעם, נשאל נשאל דוד מעמדי עד בית לחם, ער האט מיך געפרעגט רשות צו ער קען גיין ביז בית לחם, איך האב געזאגט no problem. ויאמר ער האט מיך געזאגט שלחני נא כי זבח משפחה לנו בעיר, ער האט מיך געזאגט לאמיך גיין ווייל איך האב א משפחה שמחה, ס'איז דא א משפחה party, והציבה לי והציבה לי אחי, מיין ברודער, מיין גרויסער ברודער האט געזאגט איך מוז קומען, ועתה מצאתי חן בעיניך מלתה נא ואראה את אחי, און אויב איך אויב אויב דו לאזט, דו יונתן please לאמיך גיין, לאמיר זיך ארויסכאפן פאר א מינוט גיין וויזיטן מיינע ברודערס, על כן לא בא אל שלחן המלך וועגן דעם איז ער נישט געקומען צו די צו די צו די סעודה. ויחר אף שאול ביונתן, ער האט גוט פארשטאנען וואס איז דא געשען, ויאמר לו בן נעוות המרדות. ס'מיינט basically א terribly rebellious child, די שאלה איז צו ער האט insulted זיין מאמע דא אויכעט אדער נישט, דאס איז די מדובר דא אין די ראשונים, צו שאול, צו שאול, נו. פראבלעם איז איך דארף שוין גיין. בקיצור, איז ער, די שאלה איז דא צו ער האט בארעדט זיין מאמע אויכעט, אבער ער זאגט אז ער איז א rebellious, ביסט א rebellious child. כי ידעתי, ווייל איך ווייס כי בוחר אתה לבן ישי. דו choose ט בן ישי איבער מיך, לבושתך, פאר דיין בזיון, פאר דיין בושה, it's shameful on your end, און לבושת ערות אמך, און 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 לבושת דיין מאמע אויכעט, און עס איז בעצם אייביג א insult ווען מען insult א מענטש מיט זיין מאמע צוזאמען, אזוי גייט עס, אבער אויך ליגט אין דעם אז פארוואס ווילסטו נישט זיין קעניג? מסתם ווילסטו נישט זיין קעניג ווייל מענטשן זאלן זאגן ביסט א illegitimate child, בקיצור, דו פארשעמסט דא דיין מאמע'ס loyalty מיט דאס. כי כל היום, זאלסט וויסן איין זאך, כי כל הימים אשר בן ישי חי על האדמה, יעדן טאג וואס בן ישי לעבט אויף דער וועלט, לא תכון אתה ומלכותך, וועסטו נישט קענען אוועקשטעלן דיין מלוכה. ועתה שלח, וקח אותו אלי כי בן מות הוא. ברענג אים אהער. ווייל ער איז א בן מוות, און איך גיי אים הרג'נען. ויען יונתן את שאול אביו, ויאמר אליו למה יומת מה עשה? פארוואס ווילסטו אים הרג'נען? וואס האט ער דיך געטון? וידל שאול, וידל שאול את החנית עליו להכותו, שאול, שאול האלט דאך א חנית, שאול האט אים געמאכט אזוי מיט די חנית, אז וידע יונתן כי כלה אמו עם אביו להמית את דוד, ס'איז געענדיגט, ס'איז נישט non negotiable, ס'איז sealed fate, דוד איז א בן מוות ביי שאול. ויקום יונתן מים השלחן בחרי אף, יונתן stormed out, ער האלט נישט דא ביים עסן, ולא אכל ביום ההוא השני לחם כי נעצב על דוד, כי הכלימו אביו, צוויי צוויי סיבות בעצם, ערשטנס ווייל איך געווען upset אז דוד איז א בן מוות, און יעצט דוד גייט דארפן לעבן אויף די run, און טאקע פון די point דוד איז אויף די run ביז ביז שאול שטארבט, יא דוד איז שוין נישט דא, דוד גייט פון פלאץ צו פלאץ צו פלאץ, און דוד איז on the run, איז יונתן האט דאס געוואוסט, כולי האי ואולי גייט דוד זיך קענען ראטעווען, און אויך כי הכלימו אביו, זיין טאטע האט אים דא בנאוות המרדות אין front די crown prince, אין front פון יעדער איינער ביי די סעודה, און זיין טאטע האט אים אראפגעריסן, איז יונתן האלט נישט ביים נעמען די abuse, איז he stormed out. זאל מען דא stop ן? ניין בעצם לאמיר גיין. ויהי בבוקר, ויצא יונתן השדה למועה דוד, איך מוז stop ן דא, איך מוז לויפן. איז מיט ממשיך זיין איז דאס.